Wan wangtang mibo nai nchamjiu mathiu malin thiujiu iniu madui tienrem haise mathiu khuga kinlen khaine. Madui jukhai raniu sai W Thonbui, Youth Deacon iniu jukhaine. Thonjiu kahumbo wan haise Baptist Youth Society, Longdi Baptist Church, paliu dungkangniu jukhaine. Lepad pakheng haise Pastor Thoidam Thiumai, Tetlong Baptist Church. Siloi sai luisuanbo khon haise BYS Machenglong Baptist Church padungkangniu thiukhai sune. Pachali ga sai julen khaibo wan haise Tenrembao khugasu pon lulan lune. Pachali ga sai charao kenbira, OT, Old Testament gasu Kasiwangbo Chawang, Youth Deacon, Taniulong Baptist Church, New Testament gasu Gladstone Niumai, Youth Deacon, KBC. Pachali ga sai kawicham lui haise bamne, sisiniu Christian madui lui 136. Haibo wan-ga Christian madui lui 136, kawicham lui thiubam wan-ga ushers maidung kangniu offering collection haise kamtron khai miraleng chiujiu kadenjiu bam khai raleng pisi khai tronne. Pachali ga sai kawicham haise aliuleng kawicham dinwang phungwang khai birabo niu sai Doctor Albert M Chawang paniu phungwang khaine. Dinrabo lamniu sai Living Out Faith in Action. Pachali ga katpadbo kheng haise Namti Daimai, Pastor, Namtiram Baptist Church, kaloibo lui, Christian madui lui 293, nriam khaibo kheng haise Pastor Mathiudin, Liangmai Baptist Church, Imphal, pakhugasu lulune. Chiusai pachali thiujiu tadkiu raleng jeng gasu, thonjiu kahumbo wan, lepadbo kheng, luisuanbo khuan, julen khaibo khatdi charao kenbira, hai katang si chiujiu pachali pachali si tadkiu miraleng program si lepad khaide. Mathiu malin thiujiu akhulamsu kadunbo kheng kamkhaine, mathiu pi makum kumsa singkhe. Tinggen lam bambo aliu piu Tingwang Rapiu natu dida thonkiu-e. Nthainai di, lon mangiubo gu Youth Conference haise, raithubo tingmikpui nsuan susujiu tuhoi chawang katangbo nangniu aliutu manang khaijiu, tuhoi chawang gu madui gadi, natu thonbo lui haise aliu thiuraleng tuhoi chapkhangjiu bamme. Aliu gu kasuanbo hina Rapiu nang kukhailo. Wangbammai aliu mai mathiuna lungchun ga nagu hiupuina siniu npao khaijiu, natu thonbo haise aliu lungchun sing lamsu Rapiu aliu natu thon ngamraleng nagu hiupuina langkung khaijiu aliu ranggu kumbam cham khailo chiujiu, natu thonbo lui thiusu ra makga, suanbo nabang ina, ringbo Tingwang khuga, rankhaipiu Nazareth maipiu Jesu Khrista zan kha khara thonkiujiu kumjiu khengbo-e. Amen. Christian madui lui 111. Hello, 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 check, check. Kadisa wang, ina wang Arapiu, thonkiu sukhe, thonkiu sukhe, akumjiu Arapiu tu kahumkhe, sen matanjiu thonkiu khe. 176, The Master's Call. Kinglo, Arapiu niu kubam, bensa, kera dole, wan bam, ekasia lungera leng, tenra, mai ra bijiu. Lungsa sibo lungphungjiu tathong, Arapiu zan ganiu, rankhaibo karingbo champhungjiu, ani, ani, talo. Tadlo, hami mai thiuran para, maphungjiu bamaitu. Ajiu naliu kaniu kakailo, kariang kariang mira. Lungsa sibo lungphungjiu tadlo, Arapiu zan ganiu, rankhaibo karingbo champhungjiu, adi gadi ralo. Tadlo matabo ga phuiwanglo, kangkibo ga thiura. Tingtheng karingbo tara kaniu, naliutu sundao-e. Lungsa sibo lungphungjiu tadlo, Arapiu zan ganiu, rankhaibo karingbo champhungjiu, gadi, gadi ralo. Tadlo tingnai mikiu Jesu ni, kadenbo bam lakge. Kadibo tingmik leng kawang-e, kaden chelan lakge. Lungsa sibo lungphungjiu tadlo, Arapiu zan ganiu, rankhaibo karingbo champhungjiu, gadi, gadi ralo. 439. Tingwang lungsa haibo lui haise, lepadbo lui leng thiu mine, sijengniu aliu mathiuna, wangbam katang langse Tingwang tu chakhuang thiubo thiujiu mathiuna sapkhang khe. Tingwang lungsa, bo haidi thu, samai niura, tinsi lakge, palungse thai, tingkum sangkum, charui Isua, dina liang-e, samai nagu, kamao mase, Tingwang naliu, kamkha, kanamai gu, Changam padon tadkiu sanlan raleng kakhenglo khaine, mathiu pi makhum kiu khe. Praise the Lord, hallelujah. Pakendi jibambo lungsasibo, aliutu dambibo Rapiu Jehovah Tingwang, nazan masamtu di suan kiu-e. Nagu lungsabo dejiukha delo, dejiukha maisuang halo. Nthainai Liangmai Naga Baptist Association Manipur Youth Conference palon mangiubo thiujiu tadkiubo tingga nthainai raithubo tingmik puinai nsuan khatdi nen gu tiendon hina Tingwang nangniu aliu ruangga jaokhaibijiu aliugu ngamkam hinase wi tathuijiu thank you tadkiu lude. Sikumjiu Rapiu Tingwang niu nthainai chawan di aliu haibo hall ga wanglujiu natu thonkiu ralan raleng, nalui keng thiujiu, naracham dinjiu, kakheng lujiu, padon padon aliu tadkiu sanlan raleng jeng gasu, aliu chamaina pumtan kaha jeng gasu, aliu ruangga nagu hiuna masamsiniu majanglujiu tatien thiu ncham khaijiu, thainai chun gu madui gasuniu nagu kendi, nagu thoidam kadaobo, kahumbo tienrang di thiulu raleng, Tingwang niu chalungsa khailo. Aliugu tiendon tadkiu kasu gasuniu, loilan mathenboga lungsa khai nkha khaira, aliu pum aliu puina, pating pawan hinase, Rapiu Tingwang nabeng ga kaikhaibo-e, Tingwang nangniu lungsajiu nkha khailo chiujiu, ringjiu bambo Tingwang, Nahpiu Jesu zan gasu thonkiujiu kahumjiu kheng kambo-e. Amen. Alleluia. Alleluia. Rapiu Tingwang niu mawang bam. Alleluia. Alleluia. Thonbuibo mily. Thonbuibo mily. Thonbuibo mily. Arapiu I, napumtan maningkhaijiu, nakendibo tu I maning kamla. Chahiu chaga, tingku genga benbamjiu, tamiubo hina thao benkhai bamme. Ahiupuina di nangtu thon bamme. Arapiu nang dejiu dilo, dejiu dilo, dejiu dilo. Ahiupuina di nangtu thon bamme, bamme. Arapiu nang dejiu dilo. Masan, masan, bo si Rapiu Tingwang-e. Thonbuibo mily. Dejiu dilo. Thonbuibo mily. Dejiu dilo. Masan, masan, bo si Rapiu Tingwang-e. Thonbuibo mily. Thonbuibo mily. Thonbuibo mily. Dejiu dilo. Dejiu dilo. Thonbuibo mily. Amen. Chabam maruang mi kumde thainai. Aliu tuhoidi pawan pakak khat julen khaibo haisi lukhai lane. Khangsiamai bam khailujiu tadlan mi karamai di kabam jeng gasu, chiujiu palun palun thiujiu julen khaijiu di bambo-e. Pawan kamshat le chiujiu di maning khai midu khelo chiubo sidi mathiu nakhu kheng khai ra-e. Luan mangiubo LNBM Youth Conference gu speaker thiukhai bambo. Thainai ra khangkhat turen kupadne, ndanai di khangkhat turen kupadbo siniu, nakhai khangkhat tu kupad ra mine. Khamthiu kupad mise paliu cheng sai mirabo. Siniu khat tu kupad khaine, pazan thiujiu dinboga Dr. Albert M. Chawang sir na chalungsajiu hailam khangkhailo. Aliu maidung khang, pazu palun kui maidung khang kalen pikhai se wi-a. Padon ganiu sai former ES Z. Marilungbo, padi hailam chalungsajiu malai khangkhailo, aliu leng pating pon katheng ga mathiu leng changam kui kamkhaijiu kabam mai-e. Aliu gu kalen kabuibo mai chiu bam tadi thonkiu ne chiubo gu mathiutu chiujiu pilin khaibo-e. Chiu pikhai suide. Padon ganiu sai Pastor Kaidom CCT. Khatdi pakhinpui panai bamsai chalungsajiu malai khangkhailo. Pastor Kaidom CCT padi aliu association gu worker khatbo-e. Job Finance Committee Chairman padi wangkhai se wi-a, Local Kola Chairman di wangkhailo. Khatdi tu aliu gu Competition Committee gu Convener, Sir Gukiangbo. NK Job Finance Committee Convener, Aram Thalon gu Local Kola Chairman di wangkhailo. Khatdi Sir Gukiangbo, Dichongta, padon ganiu sai Disubo Npiulong. Mai mazajiu-e, kinpad tingga wang maksai chiu khema tam rabo aliu gura. Disubo Npiulong, pamalin leng, pampao ra wang lade. Disubo Moita, Lunghila piu Npiulong, Aram Npiulong mai kabam mai bamsai wang lukhailo. Haise Aram Local gu Kola Chairman. Padi chariu lakjiu tatien thiukhai mai-e, siniu patu thank you-e chiu aliu committee sailamsu kaleng poina pikhaibo-e. Npiulong mamai hama. Chiusai Widiangbo Thiumai, theme song composer. Padi hama. Wide chiusai budget committee ga. Budget committee maidung kang Namthiuni Chiang, Agombo CCT, Openbo Malek, N Azua, Town Baptist Church, naliu chalungsajiu naliu di malai wangkhai khelo. Budget committee. Paliuniu aliu leng budget taliu mui taliu khaijiu aliu thainai min haijiu changi di changi bambo-e. Namthiuni Chiang, Agombo CCT, Openbo Malek, N Azua, Town Baptist Church. Budget committee. Khangkhai khuga chiu pakhiang pikhai di sui-e. Sibo saisai Finance Committee. Finance Committee ga Victor LBCI, Kenwibo Chiang, Nchangwiliu, Lavner, Lungphakbo Luangdi, Solomon Makuiluangdi, Kadijinbo TVC, Ramkenlungbo Taphao, Liangmai, Tennyson CCT, Anas Liu Benangguang. Finance Committee ga, tuhoi chazan kingkiu khai midung niu di wangkhailo. Mai mathiuniu wangna hasai chalungsajiu khangkhat di wang mathiuniu pheng di lukhailo. Naliu haiga convener jao makjiu secretary gasu member katang tu kangleng Victor LBC, Kinriwibo Chiang, Nchangwiliu, Lavner, Lungphakbo, Solomon Makuiluangdi, Kadijinbo, Ramkenlungbo, Tennyson, Anas Liu. Chiujiu mai wang machang ma makangleng da kakun na cha khi suijiu khi len bam ra mine. Sisai gasai, competition committee. Competition committee ga sai, paliu convener jao kamakboga secretary gasu member dung kang tamga, Mathiukhunbo, Wirikiubo Bena, Masen Kamliu, Mission Centre. Paliu di ha ma ni chiulo. Wang mak misai Information Committee ga, Salem Liu Chiang, Siwi Liu, Machengluang. Nanai di chalungsajiu wangkhailo. Miss Salem, khatdi Siwi Liu. Wang mak misai katam lan tadlan mine. Aliu ndanai, nsuan thainai suan donors nungkang jandi kingkiu khailujiu kakheng di thiumui thiukhai mine chiudijiu aliuniudi paliutu julin khaibo haisi di tenkhai thiukhai raleng chiujiu, sikhai dinkhai kamiu kumjiu aliu paliutu di julin khai ni bamme haiga si aliu tazan si palang palang thiujiu pakha pakha thiujiu kinpad sune. Thank you. Pakhak pakhak thiulu kama sandao kala kum jeng ganiu aliu haiga chiujiu, tazan kingkiu khaisai chalungsajiu wanglu khailo, karai ra aliu haijiu khang khang tu ku khang lane chiubo chiudi khangsia mai ku khang khai maksai sai chiudi bam jeng gasu chiujiu kupad khailane. Ephraim Chawang Oklong, Wiriangbo Pamai Kuilongwan, Achun Chawang Kalangtungbi, Kangenzanbo Kadiwan, Wirianbo Kadiphor, Matthew Thiumai Singkhiuram, AB Maningraibo Telong, CHP Talung, ZBC Senapati, Z Wizuan, Tudonwan, Asenbo Niumai Phelong, Doctor Romila Oklong, Z Kikhonbo Imphal, Paramjonbo Abonmai Kalangtungbi. Chalungsajiu wangkhailo. Kingkiu khai mi maidung kang mai khoi kama malengra aliu chiujiu Kulan kulan bamlane siniu aliu gu tent hailam tadpad sai right hand side lam tent wangjiu sigasudi wang claim thiukhai radi kamkhailo. Thank you e, naliu mathiu pen gasu aliu program di pazu palun wijiu tadkiu bambo-e. Khalam ga sai, Esther Panmai, Chawang Kining, Abamliu Abonmai Ariang, Azangliu CH Mission Centre, Wiri Lungbo Marenmai, LNBA CCT, naliudi chalungsajiu langkhang khai sai wine. Naliu mai mathiu nagu nkha pen gasu aliu haibo thainai ming gu conference haise palun wijiu tadkiujiu bambo siniu chalungsajiu kabammai ra wangkhai khilo. Wangtanglu kamakmai bamsaidi parammai maksai pakimai tudi aliu gu dinkhai kamiu kumjiu right hand side gu tent gasu wangjiu claim di thiukhai sui-e chiubo di dintao khailanbo-e. Aliu pawan di kataibo jengniu suchapjiu kulan kulan ra bamlu la mine. Esther Panmai, Chawang Kining, Abamliu Abonmai Ariang, Azangliu CH Mission Centre, Wiri Lungbo Marenmai, LNBA CCT. Miss Abam leng Ariangmai wang makma. Haise aliu pon laniu kung karabo jai bam mibo point ga. Bamsai chalungsajiu wang khai khilo. Esther Panmai, Chawang Kining maidi bamsai chalungsajiu wang khailo. Mai mazai aliu gu kalen wichang wibo-e haise. Paman di kung mibo-e. Paul, Esther. Esther ja. Okay, thank you. Wide, i haiga chaplujiu ku bamsai, pawan di tad kabam jengniu, chiujiu haiga su saokhai madane, kalu dinkhai kami kumjiu, tazan kingkiu khai kami maidungkang thainai wang khoitang lu mak maidungkang se chalungsajiu wangjiu, wibo tent gasu wangjiu claim thiukhai khilo, chiubo di mathiu gu dintao khaime. Thank you na. Thainchun aliuniu phuicham rabo Bible bamniu sai, Chabang cham 18 gu 9, 10, 11 chiujiu. Genesis chapter 18 verse 9, 10, 11 chiujiu maina phuicham khe. 9. Siga paliuniu pakhuga maniu-e, nanao Sarah dega bamlo? Paniu paokakge pa kalungga bamme. 10 ga, paliu ruang gasu khangkhatniu din-e, tuhoi gasu chahiu chakiu sailam. I malan wangne siga nanao Sarah panah npiumai khat lungne. Sarah si pasailam akham hiugasu nking bamme. 11 ga, Abraham nai Sarah hai thenthui mide, sichiujiu Sarah hai npuimai gu chahiu jai tadbo tadta mibo-e. Chabang cham 18 gu 9 gasu 11 tang kengkiu ga chiukhai mai mathiutu thonkiu-e. Kasanbo chamriat gasu kencham rabo sai, Hebrew mai padum 10 gu 11, padum 11 gu 1 nia. Khat, malumbo chiubo hai aliuniu machunbo lamga nsi siakbo si-e, khatdi aliuniu ngaomakbo lamga palingjiu sibo si-e. Nia, palamra malumbo hainiu karaiga lungkhai mibo maidungniu Tingwang gu suikhaibose daomibo-e. Amen. Pachali ganiu sai, Kawicham lui haise Christian madui lui 136, worship team maidung khangniu malong khaine, malong bam thiubam wan-ga, ushers maidung khangniu chiujiu offering collection haise kam taron khai miraleng chiujiu pisikhai. Haibo lui si loi sai, Kawicham haise Doctor Albert M. Chawang paniu malong khai taron mine, Dinrabo lam, Living Out Faith in Action. Khatdi Katpadbo kheng, Namti Daimai, Pastor, Namtiram Baptist Church, chiujiu Kaloibo lui, khatdi Nremkhaibo kheng haise hai kaloi katang chiujiu pawan si lukhai miraleng lepad khalan de. Ngambo sa wang kiulo, nang zan Alun namji ajengmena asan withakge. Ndanai Senapati gana hailam kapadbo tingga, aram guang masai sulujiu kapadbo tingga, network khatdi wangta mibo-e. Haiga, haibo nam, Thalon nam ga wangtang kap tingga, taina network padjiu, achina tu phone kambo-e. Aliu Samziuram mainiu npuimai sunlu mane chiu-e. Npuimai gu football team niu. Nthainai chahun ditu network khatdi ngao makbo-e. Kaluji aliu church wang surabo-e chiujiu announce kamjiu kabam tingga achina tu kudaibo. Aliu Samziuram mainiu npiumai gu football di sundai lu mane chiu-e. Sai aram Thalon ga kamengbo ji asan wi bam thakge. Haisai LSN thindai sai, iniu Samziuram maitu atu Thalon nam ga langkhailo. Chiulujiu niu silam phanan thin sai, ngamludi silakge chiu dinrabo ne. Thalon namji asan wi bam thakge chiubo achun kuibo cham dinkhai. Sai i nthainai niu agu program ra kaloibo thiu mirabo-e, nsunai ra aliu gu speaker niu wangdai mirabo-e, aliu gu main speaker nsunai wangdai mirabo-e. Sijeng mainiu kaloibo nai thiujiu i thonkiubo cham chiujiu i taina dinkhai daine. Din maksai haisai ndedao wangdai ramo sita mibo. Sijeng mainiu alungniu mara nthainai kaloibo nai taina i dinkhaine. Aram Thalon maitu i ndanai di taina dinkhai mibo-e. Kam chariu june chiujiu alungki pakhiangna nai hai padinjiu kabambo-e. Hospitality asuang kahabo aliu ra wa makbo-e. Wing hangbo satlam bamdeng atu dechiubo lo wa tha kamjiu taliu muisui khaibijiu mangam mibo ne. Agi bangkha deng, agi bambo deng, atu taliu khaibijiu mangamjiu kasuang dui di pem mibo-e. Katiu kasakbo ditu kam muisui khaibi organic gu maniang, kagibo gu bijiu tiu chang tiu wijiu, achun wijiu, nanai malan wangdai mirabo ne. Arrangement kakambo ditu asuang kahabo, haiga phuikhai wa hina phuikhaibo tingga, tarbo ditu maza mibo-e, aram Thalon ga ngao wi joi chamai di wi, nam di wi, arrangement di maisuang kahabo kamkhai bijiu, kam chariu june Thalon maitu chiubo dinkhai, ndanai di i LNBAM maitu dinkhai mibo-e. Kam chariu june akumbo pating atu pikhai bijiu, liutang kalabo kadihpiri gana haira liutang labo. Rangkang rangkang pijiu akumra liutang labo. Agu pakhiangna jun thunlujiu pibam ditu hai wangtang kalabo-e chiudeng. LNBAM mainiu mathajiu nang ditu nthaimin aliu sai suikhailo chiujiu buima di pating pikhai buibo jengniu kam chariu ne chiubo dinkhai. Achun kuibo sai nthainai haiga committee mai katam katambo bambo ne, simaitu iniu matadjiu kabambo tingga, paliu gu expertise kangkhaibo tingga, paliuniu changam kambo ji perfect, excellent kakambo ji pathao kap pathao kap department pakhiangna ji kam sijiu, like, aliu gu sound system di asuang kahabo, cameraman ramai chiujiu committee katam katam ramai asuang hajiu-e, kam muijiu-e chiubo achun kuibo cham dinkhai. Delegates maitu haiga wangjiu kabam maitu ditu achun kuibo sai, nliu pating ditu kam ha mibo-e, niu ram gana apui apiu achikinamai aram maitu saodialojiu pating kam ha mibo-e. Namlam maksai town lam, danlam changam kengjiu bamdeng saodialojiu, jengnia jengsum nai nchum mirabo deng, haiga Tingwang zan gana chiu wangkhai bijiu, delegates mai mathiutu ditu kam chariu june, niu mathiutu Tingwang niu thoikhai bilo chiubo ai ngaokhai lujiu achun kuibo cham hai din bambo ne. Aram Guang phungning maitu ditu kam chariu june chiubo-e. Ira Guang phungning maibo deng Samziuram gana wang manalu sigana ira khang khangbo-e. Chiudeng aram Guang phungning maitu mangai dao kalabo sai ajeng maronna ma mathiu jeng mana Zeliangrong mai gu original village chiubo na haise. Nthai min i Senapati ga npad lu saiga gari madai hoibo paliu je. Gari wi kathupiu, pabam wi kathupiu jiga aleng pikhai bibo kam chariu june. Nsunai ditu malan wang daibo tingga Senapati tang atu phungwang hai bine chiu-e. Kam chariu june achun kuibo dinkhai. Nthai min i haiga tarabo-e chiubo tingga, anao, achimai, achinaomai, akidungmai, kakeng akam ramai ji, wijiu tadsulo, pasai lamphanna kakheng kam bamme chiujiu atu prayer support kamkhai kamibai mathiutu ditu, haiga ha ditu kam chariu june chiujiu haiganiu sinpad khai-e. Malumbo chiubo lamphan thainai aliu npao ncham khai, malumbo faith chiubo lamphan aliu npao ncham khai. Aliu Christian mai gu malum, biblical gu malum, aliu hiuna lam malum chiubo lamphan aliu phui ncham khai haiga ri explain kam makeng makrabo-e, malumbo chiubo lamphan maniu kadiubo lam i din makeng rabo-e chiudeng, si din makhaga i aliu malum chiubo faith chiubo lamphan taina dinkhai lujiu kadiubo second part lam i din makeng leng kamne. Aliu malum chiubo katam katambo bambo ne, api gudi bam, chiubo lo emotional gudi bam, chiubo deng haiga iniu dinkhai kanibo ra hiuna lamphan malumbo, Bible ganiu aliuniu ngao kalubo, aliuniu Bible ganiu ngao kalubo sai, ngao makjiu kabambo tu aliuniu kamalumbo. Tingwang bamme chiubo aliu mai hina Christian mai malumbo-e. Nangdi idi tu amiak nara ngao khai makbo. Chiudeng aliu lungchun pakhiangna, hiuna pakhiangna lujiu Tingwang bamme, amalumbo ne sise. Sibo saiga Jesu Khrista aliu maojeng mana saikhaibo-e chiubo mai hina haisi malumbo-e aliu Christian mai. Sibo sai ditu Jesu Khrista sailujiu ringsudai mine chiubo ditu aliu ngao makdi malum siakbo. Sibo saiga iniu haiga dinkhai kanibo sai, pagu promise, pagu ladriat sai, Jesu Khrista niu kadinbo, I malan wang dai rabo-e chiu dinkhai mibo ne. Siji aliu malumbo-e. Chamai kasiamaira Christian mai ditu, aliu kamaruang ditu npaojiu kabambo tingga, kasiamaira mara malan wang rabo tu ditu malum kamak mai di bambo ne Christian mai di. Simai gu malumra, ai sitang ta mibo deng chiude, ainiu Bible ganiu ngao kalubo sai, Jesu Khrista ji mao makjiu malan wang dai rabo-e. Siji ngu malum, agu malum, ngao makhabo deng, malan wang siak rabo-e chiujiu nang i malum bambo ne. Agu malum. Nthainai, haiga kating maramai, pastor mai, deacons mai, reverend mai, katingmai hinara haisi malum siak mibo ne haisi 100% aliu malumbo ne. Nda chabun maramai, wagajiu hakumbo ramai, aliu malum makha sai, amalum ji sira wangtang makhabo-e chiubo, akina maramai tu, chabun maramai tu hai i dinkhai ni-e. Jesu Khrista malan wang siak dai rabo-e chiubo gu malum ji bamnu halo chiubo chabun maitu i niu khaibo-e. Malan wang siak dai rabo-e, i kadihpiri tuhoi lungjiu kabambo ji, sijeng mane i kadinjiu kabambo-e. Ndedao malan wang ralo, malan kuwang manai, i ditu Arapiu Jesu Khrista sai suilujiu, i di tad rabo-e chiubo achun wijiu kadin bam ma, kadin bam maklo chiubo agu chabun mai, akina maramai tu haisi din kakhaibo. Hebrews mai gu ariak khuang gana aliuniu ngao kalubo, Hebrews mai chapter 11 verse 1. Hebrews mai chapter 11 verse 1 ga, malumbo chiubo hai aliuniu machunbo lamga nsi siakbo si-e. Khatdi aliuniu ngao makbo lamga palingjiu sibo-e. Now faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. Aliura ngao makbo sije, chiudeng aliuniu malumbo-e, aliuniu siji wang siak rabo-e chiubo aliuniu khunjiu kabambo. Ladriat promise ji aliuniu mai hina malumjiu kabambo, situ khundi khun bambo ne, kadinjiu kadinjiu kabambo ne, siji malum chiubo ne. Taina explain kamkhaibo. Sa haiga chabun maramai tu dinkhaibo kalu kumjiu, haibo malum ji aliu malumnu malum makbo lo. Jesu Khrista Arapiu-e, Tingwang bamme, aliu maojeng mana saikhai mibo-e, ringsudai mibo-e, malan wang dai rabo-e, i pasai suilu tad rabo-e chiubo gu malum bamnu halo. Wagajiu malum bamsai, aliu Bible bam khat kinkhai dai khe. James chapter 2, verse 16 ganiu 17 katang, kin khaibo tingga, haisi kin khaibo tingga atu nia kataobo, haiga raokhaijiu kabambo James gu ariak khuangga, naliuniu wadi gengrabo pikhai lumakjiu, Tingwang niu natu thoikhai bilo. Wijiu bamlo, chiu magiujiu bamlo, chiu dinsai pageng degu bamlo chiubo-e. Dinjiu bamdi tu, ainiu siji kam maksai nde pageng bamlo chiubo ne. Sikumjiu malumbo haidi tatien jao maksai kasaibo-e. Faith without work is dead. Aliu malum bambo, Tingwang bamme, malan wang dai rabo-e chiubo aliu malum bamdi tu, wagajiu kawibo ngam, kamasanbo ngamji hasai, James gu ariak 5 ganiu ngao kalubo kasaibo-e, mathai sibo gu malumra chiubo ne, changam kawibo ngam sui maksai. Iu-e aliutu juring rabora haichu kawibo ngam ganiu sun makge. Aliutu ran kalubo ngao rabo sai, Tingwang gu lungsiat aliu maojeng maniu saikhai mibo na, situ malum kalubo. Siniu aliutu faith niu aliutu rankhai birabo-e. Chiudeng haiganiu aliuniu si kalubo, sibo malumbo ganiu aliu kawibo ngamji hasai, sira kasaibo-e. Malum bamme, malum bamme chiudeng siga kawibo ngam bam hasai kasaibo-e chiujiu Bible ganiu aliu ngaolubo ne. Sijeng maniu thainai ra kawibo ngam chiubo lamji aliu npao ncham wang rabo ne. Living out faith in action. Aliu malum bambo, ndan lamphan, palung lamna malum bambo, chiudi ndan lamphan angam kawibo hasai chiubo ne. Palung lamphan aliu, chiubo lo, malumme, malumme chiu lubam, chiudi ndan lamphan ji changam hape sai chiubo ne. Sira kasaibo-e chiubo aliuniu silubo-e. Siga i example sum dinkhaine. Pating di thin rama dun rama simakge chiudeng example i sum dinlujiu i loi mirabo-e. Number 1 ga iniu dinkhai kanibo changam kamlo. Chiubo lamphan i sum dinkhaine. Number 1 ga sai, obedience in challenges. Tingwang tu nang malumme chiusai, lukhai mine chiusai, kawibo tingdi nang Tingwang tu lurabo-e. Kachariubo tingdi tu nang Tingwang tu lurabo-e. Akhuga maning majengjiu akhuga kawangbo tingdi tu nang Tingwang tu malum rabo ne. Chiu maksai kasiamaira kawibo tingga Tingwang tu thonlo chiubo-e. Akhuga kachariubo kawangbo tingra ai Tingwang tu mangai mimibo, Tingwang tu siang mimibo. Chiusai sira malum kachang makbo ne. Sijeng maniu haiganiu ngao kalubo, amalum chiubo sai, Tingwang cham phung rabo ne, Tingwang cham majai rabo ne, kawibo tingdi, kachariubo tingdi chiubo-e. Jesu Khrista sailu ringsu kalubo saiga, pakhummai, ladlan tammai maidung, paliuniu Jesu Khrista niu paliutu dindiabo-e, aracham ji kadihpiri pakhiangnaga din talo chiujiu Jesu Khrista ra paliutu dinkhai mibo-e. Chiubo tingga hai ladlan tammai, pasai suijiu kabammai Peter paliu ji, haibo ngamkamjiu bam mune. Jesu Khrista racham dinjiu tadjiu kabambo tingga, patu haiga Bible ganiu ngao kalubo paliutu din-e. Paliugu Jews maigu high court maram mainiu paliutu order pi mibo-e. Niu Jesu Khrista racham dinlujiu niu din talo chiubo-e. Jesu Khrista racham ji din talo chiubo-e. Haikumbo court niu, highest court rammainiu paliuniu din talo chiusai haiji kung mibo. Paliutu dap birama, kamshat birama, sita mibo, kungchang kungbo-e. Chiudi Jesu Khrista niu pa pakhum rammaitu din kadiabo sai, angam ji kamlo, aracham ro dinlo chiu mana, tuhoi hiuna lamphan sai, angam kamlo chiumi, chamaina nara Jesu Khrista racham din dulo chiubo na, hai lamphan nia mibo ne. Chiubo tingga Jesu Khrista sai kasuimainiu haiga paliuniu paokakbo aliu phuincham khe. Tenkam, Acts of the Apostles ga, chapter 5, verse 29 ga, pakhum rammai ladlam tadmaidungniu haichiujiu din-e. Siga Peter khatdi ladlam tadmaidung siniu paokak-e. Paliutu din tulo chiubo tingga paokakbo ji, response kapibo ji, aliuniu chamai kadinbo makjiu Tingwang kadin piurabo-e. Nia mibo, Tingwang nara aracham dinlo chiubo ne. Chamaina nara, Jesu Khrista tu suihai kamakmai nara, sibo chamji din tulo chiubo-e. Chiudi haiga pasai kasuimai, pakhum rammai jira, aliu chamaina cham phung makjiu, kamajibo cham, kachangbo cham aliu kamrabo-e chiujiu paliu phungkhai mibo ne. Sijeng mainiu paliutu kamdi kamshat khai bibo. Kamajibo tingra saidi saiping makbo ne. Haigala aliuniu ngao kalubo, Malum misai, kawibo tingga di, kachariubo tingga di tu, kamajiboga chapkhai rabo-e chiubo haiganiu aliu silubo-e. Aliu mai hina Christian mai di, Christian kamakmai di, aliu khuga kahiambo, kamadiubo chiubo si aliu mai hina khu wangbo ne. Hai pakhommaidung ladlan tammai khuga kamadiubo, kahiambo kawangbo kumjiu aliu mai hina khuga nkiujiu Christian mai khuga di haikumbo si wangbo ne tuhoidi. Nsunai di haisi wang rabo ne. Aliu sai kama thin, Jesu Khrista malan kawang mak thin haikum ramai si akhu wang rabo ne, aliu kadin ban rabo ne. Waga janang katingmai di sunma, namai di sunma, aki khun jeng mana kawibo ngam, kamajibo ngam kamjiu kabambo tingga, madui mangam church ga nang pastor phunglo, deacon phunglo, maksai youth mai gu leader phunglo, nang chabonmai, kawibo ngam, madui mangam kamjiu kabambo tingga, maksai ngu society mai, Liangmai jeng mana, Zeliangrong majeng mana, Naga majeng mana, kawibo ngam, kamajibo ngam kamjiu kabambo tingga, aram mainiu atu si, ai, ngamra pathao makge, nang ngam si khatdi pathao makge chiujiu atu criticize kam misai, atu si pathao kamak makbo dinsai, nde chiu rabo lo. Kawibo chamra ira kam rabo-e, kamajibo ngamra kam rabo-e chiura ma, chamaina cham phung rabo ma, kamajibo cham phung rabo lo. Aliu khuga di kawangbo tingga haiganiu aliu ngao kalubo. Aliu mai hina ndaniu i dinkhai mibo-e, aliu gu plan chiubo si bamdokbo ne, i nthaikum haisi kam rabo-e chiubo, i makum haisi kam rabo-e chiubo plan kamjiu kabambo tingga, nkiujiu namai chabonmai khuga aliuniu plan kamjiu kabambo ting si, plan si wangtang tamisai, chamai kakeng si kao mimibo ne. Karaira i Christian mai chiu bambo, revival crusade kamjiu linjiu bambo, achun wi bambo, matha bambo, chiudeng haikumbo akhuga maningjiu kabambo, ainiu phiujiu kabambo si ngaotang tamisai, haikumbo si akhuga wang mimibo ne. Wagajiu nang exam rao rama, school gu rao rama, board exam rama, college gu ma, university gu ma, maksai npa, nang government service kumbo ma, kata kadao gu exam raojiu kabam tingga npad tamisai chamai kakeng khuki di tata mimibo-e. Ya, atura Tingwang chalungsa makge chiubo aliu si, aliu chunsajiu Christian mai gu activity ga di suita mimibo, kakheng di kamta mimibo. Broken relationship nkiujiu chabonmai khuga haisi wang makengbo ne. Apui apiu tu majang wi tamisai, achi akinamai tu majang ta wi tamisai, akamai tu majang wi tamisai, npuimai tu i ahana pui tu i kala thiurabo-e chiubo tingga wangtang tamisai, i ahana piu tu kala thiurabo-e chiubo tingga wangtang tamisai. Chamaina kakeng si karaira din mibo deng akhuga maning majingbo wangkhai misai, Christian chiubo, Tingwang chiubo si ha mimibo akhuga. Akhuga kathiu kaniubo kawangbo tingga, maksai ainiu rangkang akikhun ga akhuga chariujiu kawangbo tingga ditu chamai kakeng si nkhen mimibo ne. Nkiujiu para thiujiu akikhun ga kasai kathiu kaniubo pasai, kasiamaira marajiu saibo ne, marajiu saisai, yu-e tainara aidi accept kam wi bibo. O, chiujiu marajiu sai mibo ne, chiujiu ai lubo-e, chiudeng mara majengjiu sai, accident kam chiubo sai, chamai kakengjiu siga ditu, ai backslide di kam mimibo ne. Karaira agu testimony ra wichang wibam, Tingwang tu thonbam, achun wibam chiudeng, kasai kathiu kaniubo pasai, atu kambing khai mimibo ne. Aki gu family ga ditu haisi padkhaibo ne. I nthain mamin, maira cham i din makeng makbo no ira. I ariak khangga maira cham mai gu illustration, mai gu example di ping makeng makjiu, aki gu family racham din makeng bambo ne. Nthaimin LSC nthinjiu kabambo tingga, achi gu poster ariga kabampiu, ball nthinbo pa si. Ball nthinjiu pa BA loilu Nagaland ga football represent kam kamlujiu pa si, ball kanthinbo guna government service ngaolubo pa si. Chiujiu kabambo tingga sina si sai mibo ne. Nthaimin LSC nthinjiu kabambo tingga, aliu Liangmainiu chakhuang thiujiu, padi ball kanthin mai chiujiu, poster kadi kadibo di achi mengjiu khai bambo Samziuram ga LSC ga. Padi tu kanthin mai chiujiu. Achi si 2004 ga pa si saibo ne. Ndechiujiu saibo lo chiusai achi si, dindi dinkhai labo-e chiudeng, patu si chamainiu kamshatbo ne. Face to face chiujiu wang adapbo gu makge, pasai lamphanna patu di dapsat mibo. Kamshat rabo-e chiujiu dapsat mibo. Chiujiu akilungga sikumbo wang kakhaibo tingga, apiu di tu i morning ga dinkhai mibo-e, apiu gu testimony. Christian kam karai maibo-e, aliu di tu theology tadjiu kabambo-e, chunwijiu kabambo-e family ga. Sichiubo tingga achi next brother tu, asuang katingpiu tu mainiu dapsat mibo. 2004, tingkum 2004 ga. Sibo tingga akilungga tamiu ting wang mibo ne. Confused, nde kam rabo lo, chiujiu wadi dinsi tame. Alum kapumbo wangme, achun kasabo wangme. Sibo tingga aki family ronna makjiu, akidungmai, atu kakung maramai di tu wangjiu, haira pathao makge, chiubo din makeng mibo-e. Chakhum phiu rabo-e, kam rabo-e, chiubo chamai ramai wang makeng mibo akilungga se. Chiujiu kabo asuk chiu bambo ne. Aliu Zeliangrong mai gu customary law gu phuisai, chamaina tu kamshatbo si pathao makbo. Naga mai gu phuidi tu pathao ma, High Court gu phuidi pathao ma, Supreme Court gu phuidi pathao ma, Bible gadi tu maitu kamshatbo ra sui makbo. Chiujiu kabo asuk jiu kabambo tingga, chamai kam rabo-e, chiujiu kabambo tingga, apiu niu pronounce kam pabo, din pabo. Apiu niu kadinbo, anah tu kamshat mibo-e, i papiu-e. Chiudeng anah tu kam majunbo sui lakge. Rangkang chiubo kapibo khatdi sui lakge chiubo apiu se. Pamun haise pabo. Agu memory haise very fresh. Achimai akidungmai pakhiang sibo. Khatdi tu rangkang kam majunbo lu lakge chiubo. Sibo saiga npao di npao lakge chiubo. Maidi npao dulo haira tu chiubo. Chiubo siga kasumpiu sai, i kuakhai mine, chiu apiu din padlubo. Asuang kahabo, chamai ramai chalum pumjiu, maningdao lakjiu, alum pumjiu, achunsajiu, amia dui kapadjiu kabambo tingga. Apiu niu pamun gana masan siakjiu, anah tu kam kasatmai tu kuakhai mine chiu-e. I Christian mai-e, i Jesu Khrista nai, sijeng mainiu Jesu Khrista niu kati kakhaibo ji i kam rabo-e chiujiu kuakhai mibo. Siga karai kabo asukjiu kabambo, tamiu tingjiu kabambo ji kabinbo wang mibo-e. The light, be the light. Kabinbo chiubo ji apiu mun gana kapabo, apiu lung gana kapabo. Kabo asuk tamiu tingjiu kabambo ji, kuakhai kabibo niu kabinbo pamibo. Achitu dapsak bibo di sisaibo achitu nbai kamibo saiga. Pagu funeral service loi kami saiga, i di nai kham pui kibo tu adaobo ne. Adao khaibo tingga achitu kamshat rabo tu fresh bang khabo haise, nbai lubo saiga. Achi atu kung kathu piubo haina se. Chiubo tingga adao khaibo tingga wadi din pala mibo. Chiubo tingga patu kulujiu, akina asuang di narabo ne sina se. Iniu patu dinkhaibo, akina yo nang achitu kamshat mibo no. Nang wagajiu achitu kamshatjiu, azao kumbo sakjiu, drugs kumbo sakjiu, pathao kamakbo ngamkam sai, kadihpiri gadi tu ntu lukhai ta mibo na chamaina ra. Tinggen lim tu ntu lukhai ta mirabo-e sijeng mainiu nang, apiu niu kuakhai kamibo kumjiu, aliuniu kuakhai kamibo kumjiu, nang di tu kamao mine chiubo din padlujiu, nang nlung kalilujiu lungsulo chiujiu patu dinkhai tubo. Apiu khuganiu haisi padbo na apiu niu dinkhaibo. Haisi ngao kalubo, sibo gu pumtan ji. Ai maning khaibo tingga chamaina khugara haisi pad ngam makbo. Tingwang khuganiu padbo ne. Apiu kakheng kakambo tingga, Tingwang khuganiu pumtan padjiu, palungki ga, pamun gana pakhiangna padjiu, kuakhai bibo ne. Kuakhai kabibo ji, kung kathubo. Chiudi ku kathubo na haise Bible niu raokhaibo. Sijeng mainiu iniu dinkhai kanibo, nang malum chiubo ngu faith chiubo ji. Kawibo tingga di, kachariubo tingdi, kanangbo tingdi tu, Tingwang sai suirabo-e chiubo aliu mathiujiu haise lukhai khe chiubo dinkhai. Nia piusai, serving others in need. Aliu malum mine chiulujiu maidung kha maksai, sidi tu wangtang makge, faith without work is dead. Ai malum bamde angam hasai saibo-e chiubo aliuniu Bible ganiu ngaolubo-e. Matthew chapter 25, verses 34 gana 40 ga phuiwang sai siji para haira chara cham kadinbo gune. Verse 40 ga ngao kalubo, haimai khuga Tinkhaibo si akhuga tienkhai mibo-e. Haisaotu dinbamlo, pawan mariujiu kabammai, marajiu kabammai, papuipiu kahamai, tiuleng sakleng kahamai, alung chariujiu kabammai, siramaitu niuniu nkha kakhaibo tingga nang atu lungsa bamme. Simaitu nangniu lungsa sai, atu lungsa bamme chiubo Bible ganiu aliu ngaolubo ne. Aliu mun ganiura Tingwang I natu lungsa-e, Tingwang I natu thonne chiujiu kabamboga, aliuniu haikum ramaitu lungsa maksai, Bible ganiu ngao kalubo sira pageng hai chiu-e. Siniu amun ki ganiu din kapadbo kum, I Tingwang tu lungsa-e chiubo tingga, hai maramai tudi lungsa sai, ainiu lungsa-e chiu amun ganiu dinpadjiu kabambo si kachang rabo sunu. Amun niu dinpadjiu haikum ramai tu aliu chalungsa tami sai, sira kasaibo-e chiubo ne, amalum si kasaibo-e. Sijeng maniu aliu haikumbo ministry ga si, aliu youth mai, dechiu kamrabo lo chabonmai chiubo I taina haige di dinkhai dene. Kadiumai madui mai ramai ra asuang kahabo kam bamdeng youth ministry ga, especially local church ga, youth mai ramai khuga dinkhai kanibo, I arammai gu youth mai ramai tu haisi ngaokhaibo, sijeng maniu I taina haiga dinkhai ne chiubo-e. Madui zanra dinsun lane, de I ngaokhaibo atu nia kataobo. Aliu madui gadi tu Liangmai church tu kadibo di kasiambo di bam, siam kathubo madui di tu chabonmai 15, 20 ra bamrabo. Siam siam bamdi Liangmai church se. Chiuboga youth ministry kamjiu kabambo I ngaokhaiboga, paliu si chamai 20, 25 ranibo Iniu ngaokhaibo si, paliuniu kala lungsajiu kabammai kyga, marajiu kabambo kyga, wagajiu paliu ramga chamai pakidungmai saimibo na paliu chunsajiu kabambo tingga, youth mai ramai niu wangjiu simaidung paojiu, nliu kilungga aliu wangkhaine, aliu worship bam chamkhaine, kakheng kam chamkhaine, chalui thiun chamkhaine, chara chamdin chamkhaine chiujiu paliuniu nliu khuga wangkhaine chiujiu kakheng kamjiu paliuniu haikum wang kitadjiu kabambo ngaokhaibo ne. Wanglujiu paliuniu chalui Christian mai gu chalui thiujiu kabambo tingga, paliu chunsajiu kabammai, paliu lungtang makjiu kabammai, marajiu kabammai ditu, chalui rammai, pagu nthainai competition rammai kamjiu chalui ganiu tu chamai kengtu niataobo, chalui paramba kawi kawibo kasuk kasukbo thiubo tingga chamai rammai paliu chunwijiu kabambo, paliu chunsajiu kabambo si Tingwang tu thonni bibo di chamai padmi mibo ngaobo-e. Paliuniu wang kakheng di kamchambo ne. Aliu ra nakhai chiudi aliu di tacham dinkhaine chiujiu Bible hoi padlujiu namai rammai youth mai rammai niu tacham di dinbo ne. Pastor deacon masuang namai gu si effective dai mibo. Kating maira chiu tachang tabambo dai, kating maira mai paliu chunsajiu kabamdi, yo, namai rammai di chiu bamdo chiujiu namai gu ministry niu wi dai mibo siga si. Chiulujiu paliu si kamlujiu last ga offering kumbo di banrabo ne. Sikumbo ting kawang tingna paliu di khai makeng bibi thabo. Kai khat kai nia kumra khang khatna khai thabo. Sikumbo tingga rangkang sangjiu kai mangiu, sang nia kumbo di piga khaibo tingga, kakheng kamlu, chalui thiulu, Bible kinlu, npadbo tingga, chamai rammai paliu chunsajiu kabam rammai, tiuleng sakleng hajiu kabammai ditu, Tingwang tu thonjiu kabambo ngaolubo ne. Sijeng maniu aliu chabonmai ditu haikumbo ministry, achunsajiu kabammai khuga, kala lungsajiu kabammai, paliu chunsajiu kabammai khuga aliu di youth mai ditu maisuang kahabo ngam kamlubo-e chiubo agu youth mai rammai, agu chabon mai rammai tu dinkhai. Niapiuga dinkhai rabo sai, chabonmai si maisuang kahabo ngam kamlubo-e chiubo I thainai chabon mai rammai tu haiga I khat dinkhai dene. Nang haiga chabon mai rammai wangjiu kabammai I arammai tu lungsai chiusai, I arammai Liangmai tu lungsai chiusai, ariak kinjiu kabammai students mai tu dinkhaine. Nlungkyga I ariak kinlujiu, government service ngao rama, private ngam kam rama, business kam rama, ariak silu misai, ainiu nting sai, ainiu maran sai, wa maksai wara kamlubo-e. I si chiujiu kamlujiu, agu church, agu society, kalalung kasamai, papui papiu kahamai, kamipui ramaitu, I di kamne chiusai, chabun maramai kamlubo-e. Kating maramai sijiu rijiu mana, paliu khuga ra tuhoi ariak kati dai lengji kung mibo. Chiudi ariak kati khajiu kabammai bamsai, student mai chamai keng bamni sulakge. Ariak kin maranjiu competitive exam di raosu maksai, achina khangkha bambo rao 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 raojiu aram maira, sinaji paliu kam maram mai rao ta mibo. Paji tingkum lase chiu-e siji. Sibo kumji rao lu mai, paji rao dai la mibo, tingkum loi mibo. Sibo kum katang rao gap khaibo de, paniu kamalum saisuijiu, paniu changam kam saisuijiu, chakam ngaolu pade. Sibo kumjiu chabun maram maitu, nang gu society tu kamne chiusai, ariak ra kin maran rabone. Aram masuangdi kin rabone chiubo akina maram maitu haisi din kakhaibo. Sai sumpiu ga I hai dinne, sumpiu ga taina thengbi ra kumme chiudeng kaloibo nai saisuijiu aliu haisi taina bear kamkhailo chiubo dinkhai. Sumpiu ga sai aliu lunglinbo tha kam rabone. Aliuniu aliu lunlungga, aliu ngamkamjiu kabambo tingga aliu lunglin rabone. Living an exemplary life. Kabinbo chiubo, sibo kumjiu aliudi kabinbo lunglin rabo-e chiubo lamphan I dinkhai lujiu kaloibo thiu mine. Aliuniu kabinbo lunlung lungsai, kawibo lunlung lungsai, Tingwang tudi siji pamaningbo, chamaina di ngaolujiu, aya, wi kina ra chiutu, panah maram maitu di ladin labuibo, akhang mana aliu mana di ngaolujiu, ya, wi kina ra chiu bamtu, paliudi chiu ni mirabo. Madui kitak kamaranmai ara anah maitu ngao ngaobo. Chalui thiu kanimai kakheng kam kani mangaojiu, ya, ira chiu ta mitu, aram manatu phuilujiu, chabun mana chamai kakeng paliu lung kali lulubo. Sibo kumjiu, sibo racham I dinlujiu kaloibo thiu mine. Karaibo Timothy chapter 4 verse 12 ga ngao kalubo, mai hinaniu sijiu kabambo I hai din makdi, background din makdi sui-e. Saint Paul niu haise Timothy tu karaobo-e, Timothy nah bamkhai chiu-e, paji Ephesus ga pastor chiurama, overseer chiurama, ministry kamjiu kabambo tingga haisi raokhaibo ne. Timothy nang nakhai chiujiu nang chiubora chamai rammai natu maning mala mi makra. Kating maramai ditu chiubo tuhoi aliu khudi chiubo nda ancient ga ronna makbo, hai mating ga ronna makbo, tuhoi aliu khudi tu meeting kamjiu kabambo tingga, wakam tingga namainiu chapkhang tinsai, nang najiu chiujiu acham kingta mi mibo. Pijiu chiu mi tulo, nangniu lunglinlo chiubo. Maksai kadiu marammai, kadiu marammai natu ngaolujiu pijiu mala mi tulo nang lunglinlo. Living an exemplary life chiubo wi dinlujiu kaloibo thiu mine. Karaipiu sai, ladluiga, alad haise word. Haise alad ji kungchang kungbo ne. Example thiujiu I kaluga haiga morning gadi haiga I khangsu ra makga, tuhoi ditu khangsu ra makga, sunai aliu gu main speaker piuna atu kam wino chiu haibo. Siditu atu ainiu kadinjiu kabambo suang ditu wi khamano wa. Alad ji, alad ga very powerful alad ji. I atu haise atu kengjiu encourage kambo. Akapiuna, aliu gu sir niu, aliu gu speaker niu akhuga ntaojiu kabam tingga, kam wino chiu haibo, siji atu nia kataobo, sikumbo alad ji aliu thinsi rabo-e chiubo-e. Alad gana maitu kam maku lubo-ebo, alad gana maitu kam mahang lubo-ebo, maira chamdin, maksai, chiubo lo, maitu pathao kamakbo racham, kamengbo racham dinsai maitu kam masa mirabo, sikumbo cham tulo chiubo. Chamchangbo racham dinlo, kamajibo cham dinlo chiubo haiga je, karapbo cham din tulo, alumpum tulo, aladsa tulo chiubo. Haise nangniu Tingwang racham dinjiu kabambo preaching, teaching tu ronna makbo, ndan lam tadpadjiu kabam tingdi, palung lam kabambo tingdi, preaching kamjiu kabam tingdi, katijiu kabambo tingdi tu, alad ji, alad ji, alad ji wilo. Kabinbo chiubo ne sije. Sijeng mana aliu haichiujiu chabunmai kabammai haiga katingmai ra simibo chiudeng, namarammai ji alad gana pathao kama kamakbo kadin tingga arammai tu kamking khai mi mibo. Sijeng mana haikumbo amun alad aliji aliu thinsi khe chiubo dinkhai, niapiu gu sai, agu nkhai rali, agu manner, agu conduct kakambo, wagajiu nang chamchang sai, wagajiu ntu, nangniu hai nthaimin, iniu haibo namga kamengbo tingga, agu hospitality atu Taliu muisui hai kabibo. Maksai nangniu ngamkamji haiga department kabam, committee katam katam maniu phuikhaibo tingga atu nia taobo as, nthai min LNBA-M maniu committee kada khai maramai phuikhaibo de. Phuikhaibo tingga atu nia taobo as hai mara maran no, atu nia taobo na wa, angam gana, hai really agu manner gana, atu nia taobo. Chiude kasiam maramai ra hypocrisy jiu rabo ne. Kamlinbo tha kamsuniu palung lam tamsinjiu kabambo, bam bambo. Chiude sikumbo makjiu, ainiu maningjiu kabambo, chamai kabambo tingga, chamai kahabo tingga, nchamjiu kam rabo ne. Atu changam lang haijiu kabambo si, pathao gapjiu kamkhai birabo ne. Sikumbo tu haise, agu nkhai rali si, wirabo-e, lunglinlo chiubo ne. Sijeng maniu chabon maramai tu, aliu di chu, kawibo ngam, maitu chakhuang kathiubo, maitu nchiubo lo, kamajibo cham, azai arali ji wisai, kabinbo lun lungrabo-e chiubo dinkhai. Sumpiu ga sai, lungsabo. Bible ga phuiwang sai, haisiniu di kathubo mibo-e. Kungdi kungbo haise, lungsalo chiubo si, mala kumbo deng kungchang kungbo ne. Selfless love. Nang nrun nan tugu kung masuang, maitu kunglo chiusai kadiu magu ira ariak khuang gara ngao makdeng Bible gara chiujiu raokhai bambo. Nang nrun nan tugu kung masuang, maitu kunglo. Tingwang nan tugu kung makum, nang maitu kunglo. Asuang kahabo, haikumbo ngam ramai si, situ haise dinjiu kabambo ne. Unconditional love, mai hinaniu sijiu kabambo, kasiamaira maidung kha sai, i hanatu nthainai nkha sai, nsunai atu di nkha di silak chiujiu aliu khun bam bambo. Sikumbo tu makbo ne. I ngaodi, ngao makdi, nkha rabo chiujiu masan siakjiu nkha khaibo tu din bambo ne. Kasiamaira maira, i Christian maidung nkha rabo-e. Christian kamak maitura nkha mak rabo-e. Akidung maidung nkha mak rabo-e. Maitura nkha rabo. Akidung maidung nkha, maidung nkha mak rabo-e. Chiubo ramai ditu, alungki ga bam bambo. Chiuda haiga unconditional love se, ntu ngao hai kalamai katangtu ditu lungsalo chiubo-e. Sijeng maniu chabon maramai tu, aliu angam kamga tamariujiu kabambo tingga, nbin tadjiu kabambo tingga, pajat pajat chamai adao rabo ne. Atu ngao hai kalamai, kalu apiu racham kadim makumjiu, pajat pajat kamjiu kabammai tudi, aliu lungsa rabo-e chiubo ngaolubo ne. Malumbo, i katumjiu dinwang mia, malumbo chiubo lamphan. Malumbo chiubo lamphan, i example khat pikhaine. Akapiu bambo, i Allahabad kabambo tingga. Sina ji sai pa theology department ma para agriculture gu faculty kam bambo ne, akapiu kachangbo ne. Anai khangnia ji kala thiu makbo de PG hostel ga bambo. Chiubo tingga hana gu pagu life sai, papui nai papiu pakimai pakhiangna ji Hindu maibo ne pa ji. Pa ji faculty, pa ji siga professor kam bambo. Chiubo tingga para Christian kam bam, papui papiu mai ji Hindu lamphan di sukchang sukbo na, chiubo tingga pa npuimai khangkhat tu lungsa mibo-e. Aliu npui ji Christian mai puibo. Christian mai ditu kasuk maibo ne. Very strong family chiubo ne. Kakheng kakammai family bo. Chiubo tingga panai khat khattu lungsajiu kabambo tingga, kala thiurabo-e chiu bam tingga, aliu npui, papui nai papiu niu haijira dao lakge chiu-e. Anah tura Christian mai kikhai rabo sunu, Christian kamak mai ki Hindu mai kira khai lakge chiu-e. Wina niu dinbo, aliu npui niu di papui nai papiu dinbo, papui nai papiu Hindu sunu, para Christian mai-e chiu din na khaira karabo-bo. Pathao ma. Christian mai maksai khai mak rabo-e chiu-e. Haina ji ariak kasimai, kamaranmai, kamlubo-e chamaibo. Chiudeng pa ji aliu npui tu panao rabo-e chiujiu lusiak kami sai chiujiu pa ji kadiubo ngam kam makbo-e. Rangkang phiusun makbo-e, chamai tu meng phiusun makbo, patu npao khailo chiujiu, Vice Chancellor paliutu npao khailo chiu makbo. Chiudeng pa ji kap, kapjiu kakheng kam mane. Anai room, agu room khuga bambo tingga pa kapjiu kakheng kamjiu ngao ngaobo patu ji. I phuikhai lujiu, chalungsajiu patu di kheng kha bam bam mane. Pa ji paniu kapjiu kabambo tingga aram mainiu chiulu sai chiujiu, tamiu tingga mengjiu football ground ga di tu parunna khudung kiulujiu kakheng kam kambo. Tingwang yo haisi i atu npui le siak khailo, i ntu malumbo-e. Nang na maksai kadiubo npui ha mibo-e chiujiu pa kakheng kam, kakheng kam, kakheng kamjiu kabam tingga, aliu npui piu panai papui niu npui lekhaide bibo. Holy marriage kamleng pakhiangna kampi mibo, papui niu papiu ra wangdao la mibo na chiude, pakina maram ra wangbo, atudi kubo. Lucknow gu wajiu idi tu pagu wedding manai attend kam khaibo ne, achun kuibo. Mengkhai lakbo da kapiubo, kakheng kamjiu kabambo, pamiam dui pajiu, Tingwang tu malumjiu khengjiu kabambo tingga, Tingwang niu npui lekhai bi. Sidi tu blessing pibo na, kala thiulubo saiga pameng exam raojiu kabambo tingga, Central University ga patu appointment ngaodai lu mibo. Sibo saiga kala thiulujiu panah maram maidi lungpadai mibo. Aliu gu ariak ki khangjiu tu, pachun kuibo cham atu, dinkhai lujiu pamalandai mibo-e. Haina Hindu gu background bambo deng, aliu Christian masuang pamalum kuibo, haitu din bambo ne, amalum. Haiga ngao kalubo amalum ji, haichiujiu Tingwang tu mangiu khaisai, wahina npui lelubo-e chiubo ne. Kaloibo point ga dinkhai rabo sai, masanboga chiubo ne. Masanboga chiubo sai, amaning hai, agu thoughts ramai, hai ramai ditu masanjiu lungbo. Kasiamaira alungchun masan mamakbo. Kuibo tha kamlujiu alung kira pathao majingbo di bam bamna. Azura nuirup bam. Maitu handshake kakambo tha kam bam, palung ki lampanra, ngakhoi kumjiu guarabo maniang bambo, situ makbo haise, alungdi masanjiu lungrabo ne. Ainiu changam kakambo ditu masanjiu lungrabo ne. Alad ditu masanjiu lungrabo ne. Akhang aliu kathiubo lam ditu masanjiu lungrabo ne. Kadiubo ratu kahum makrabo ne, Jesu Khrista tu ronna kahum rabo ne. Kadihpiri tu masia makrabo ne, Jesu Khrista tu ronna masia rabo ne. Sibo tu masanjiu lunglo chiudi bambo ne. Haiga chabonmai kawang maramai tu, hai ramai ji aliu kamnu kam makbo lo. Haiji aliu kamjiu bamsai, aliu ji kabenbo, be the light chiu mibo-e. Naliu gu kabenbo biusi thaoben khai bilo chiubo ne. Hai ramai ji aliu kamsai, at least hai ramai ji, Saint Paul niu Timothy tu raokhaibo ramai ji, at least sibo ngamji kamsai, aliudi kabenbo lundung chiubo dinlubo-e mibo. Sijeng mana akina maramai haiga kabam maramai tu aliu amun ronna malum makge. I Tingwang tu malum lura chiubo ronna makjiu, angam kam, azai raliga, pakhiangnaga masanjiu mai hina thiujiu lungjiu kabenbo Tingwang khugadi thoidam ngaolu, chamaina khugadi lunglen khe. Amen. Masim rimrimjiu bambo wan-ga kawicham khatdi tamtambo tiendon hina wijiu tadkiu khai lu-e. Pachali ganiu sai tuhoira katpadbo kheng haise Reverend Namti Daimai, Pastor Namtiram Baptist Church gasu lurune si palo. Pachali ganiu sai kaloibo lui haise Christian madui lui kainiajiu rescue sum. Haise worship team maidung khangniu malong khai sune. Siloi sai nriamkhaibo kheng haise Mathiudinbo Pastor, Mathiudinbo Bonmai Pastor LBC Imphal chiujiu haibo palang sumleng chiujiu pon si lekhai-e. Kakheng thiukhe. Tinggen lam bambo, ringjiu bambo aliu Rapiu Tingwang Jehovah, nchudi thuonkiu-e palambo. Nangniu lungsa khaibo pieng gana, aram Liangmai pakhiangnatu nangniu lungsa khaibi. Thiuniubo hajiu, charim genthiubo hajiu, aliugu service hai pasin parin, pasin parin tadkiujiu, nangniu manang khaibijiu, kabuak kabekbo kham kanambo hajiu wijiu tadkiu khai-e. Chiujiu tuhoidi aliugu service lungga, nangniu kukhaijiu bam mahuanga, nangtu malum maidung kangna, nang lad kadin piu maidung kangna, pagu pagu kangambo phuwang khailujiu, nang bien-ga pikhaijiu bamme. I kasuanmai, nang bangpiu Ina haibo rangkang sundui, chapuat mania pakhiangna piwang khaijiu bam hina, nang khuga nsin khai-e. I kabui mak bammai-e chiujiu bamliudi, kasuan bammai thiujiu bamliudi, haibo puat hai nang khuga nsin khai-e. Nangniu kam masan khailo, nangniu kam masan khailujiu nang wangdi kagengboga, nang ken kam madiboga thinpiu khaibo rangkang sindui pithiu khailo chiujiu nang khuga kheng-e. Sironna makjiu pipak khaijiu bambo kikhun hina riga, wadi watbo thiu makjiu paliugu khaoga bidi, paliugu nbungga bidi, watbo thiu makjiu, lungkhangjiu nanggu thoidam lutao sanjiu, nanggu hiuna kengjiu khomsanjiu bambo puipiu nahdung kang pithiu khailo chiujiu nang khuga singjiu khengjiu kumde. Chiujiu I suan bamniudi haibo mania hai nang khuga sinkhaibo de, nangniu thinsu khaijiu, nang kendibo ramga thinpiu khairabo leng, ringjiu bambo aliu Rapiu Jesu Khrista zan niu singjiu khengjiu kumme. Amen. Kaloibo lui thiura leng jengniu aliu mathiu Tingwang tu thank you jiu chapsu khai khe. Tingwang ten ten sukhe, aliu Tingwang wangmai, aliu Rapiu pipa saisuijiu ten sukhe, aliu pumtan bambo, Tingwang ten sukhe, pagu pumtan siniu, aliu tu kakaine. Ten sukhe, ten sukhe, ten sukhe, ten sukhe. Ramgun jiu, wan bamkhe, ten bamkhe Jesu wang makten. Taten ten sulo mariu chari mai thiura, karingbo duipin ga chari mai wangsaklo, pengphai nai singsainiu, aliu kendi thiune, suringbo matapi, kai kawibo samme. Ten sukhe, ten sukhe, ten sukhe, ten sukhe. Ramgun jiu, wan bamkhe, ten bamkhe Jesu wang makten. Taten tenlo mai hi, naleng taten bamme, tamiubo sawangdi, hina hakam mine, masanbo Tingwang se, owa kendi bamlo, suringbo matapi, kai Jesu sen sukhe, ten sukhe, ten sukhe, ten sukhe, ten sukhe. Ramgun jiu, wan bamkhe, ten bamkhe Jesu wang makten. Taten tenlo ara, liu pumtan pen ganiu, aliu ten pi jengpi, runnai kawi lune, aliuniu malumbo, kiga wangtang gasai, suringbo matapi, kai Jesu sen sukhe, ten sukhe, ten sukhe, ten sukhe, ten sukhe. Ramgun jiu, wan bamkhe, ten bamkhe Jesu wang makten. Chapjiu bamga Rapiu khuga aliu pingwi khai khe, kheng khe. Wahinatu damkhai lujiu, makoi marui khaijiu kabambo Rawang, nathoi peng gasu LNBAM gu luan mangiubo Youth Conference haise, thainai karaibo tingmi gu tiendon wijiu tadkiu lujiu bamme. Sirana makjiu thainai chun gu maduidi nathoi peng gasu wijiu tadkiu lude. Haibo maduiga din thiukhaimai, macha mawa khaimai, aliu sitang mak, ngaotang makbo ge lam, chariu lak khaijiu kabammai, mathiu leng jeng gasuniu natu dijiu thonde. Natu macha khaibo gu, natien thiukhaibo gu, thoidamse nangniu pikiu khaibo thiukhailo. Sinai cham, aliu lui thiu gasu, aliu ladlui gasu, natu kahum khai kamibo, natu thonkhai kamibo hinase, nangniu nakendi leng, nawangdi leng thinpiu khaibo thiukhai khelo. Nagu masanbo charao gasu, nabangpiuniu, aliutu dinkhai kamibo hinase, aliu lungga rikhai lujiu, conference gu rasi, conference gu thoidam lengtao lubo pithiu khailo. Sinai ncham aliu wangkhaijiu kabammai mathiuna haibo conference ga wanglujiu aliu ringting nakhuga pingut katin khailan lura, saokummai natu lukhai makjiu kabammai paliu ringting nakhuga pikhai ngamlura leng jeng gasudi nangniu nagu tiendi haise tienkhaijiu bamra leng jeng gasuniu chiujiu sunnai tadkiu rabo tiendon hinadi nakhuga binsing khai-e. Arapiu Tingwang, thainai nchun leng thiujiura aliu npaklan mijiu bam tadi, aliu pabam bam mathakbo bam wangbo hinaga, khatdi nchun mathak kiubo hinaga, aliu khangkhat khangkhat natu nagu Khrista gu agi-manaibo lungsabo siniu maluang tien thiu khailo, maluang mathak khailo. Khatdi tuhoi natu kahum ki hangga, natu kahum raleng chiujiu ha wangkhaijiu kabambo gu thoidamse wangkhaijiu kabammai mathiuna riga wangkiu khaibo thiukhai sulo. Khrista jeng gasu. Amen. Thiu tao langkhe.